Shvngbe kaq svng pà mvrá deni høq roqgvr shà we Gvray jejú kaq svng oqà wàí. Deni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshà mòngkà 12 tøt 1 cì kèní 8 cì høq vzv̀ng tashìlv́m wàí. Yesu nø nárni angkàng pè í we. Wemèpvng Yesu nø nárni taq zùng rvma hang dv̀ngdv̀ng léshì ke ang coqcv́nrì svríshì rvtnø zòngshí rvtnv̄m nø. Amen. Welòng svng Farisi rìí yv̀ng bǿà kvt Yesu svng, ku, nà coqcv́nrìí nø nárni taq wá mvdaq pv̀n waòe, a lòe. Angí angmaq svng Dawi nvng ang lv̄mboqrì svríshì lóngì kvt kadø wà yà ngà we mèrø dánøng ma. Ang nø Gvray chø̀m svng gòng nø ang nvng ang mèpvng zv̀nrìí nø shvrúngshúrì wa mèí nìnø v́mlv́m dvrá mvvl we mv́r dvtv̄n zidòng svng v́m yà ngà. Shànshér tø̀ngnø svng mvshø̀l dø nárni taq shvrúngshúrìí vcaqò nìgø mvrà mvvl we svng dvrá kàru taq mèrø dánøng ma. Namaq svng ngàí v̄lvt nìni nòngøm tø̀ngnø mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Ngà nø shvtnúngpa mvdv̀mø mvrézā lòng mv̀ng shònge wa we yakà ang mvshǿl namaqí èshánøng pà í nìnø mvrà mvvl vsvng kaq namaqí kà mèrvtnøng ni we íe. Kadø íe wani vsvng angcè pè nø nárni angkàng pè íe, a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma. Deni mòngkà taq v́mlv́m gwálv́m nø vsvng vrv̀m dvpvt mvdøng mvdaq vchvk we tiqpv̀n ni íe wa nø shvdúme. Gwálv́m nvng vl shvrà mvvl nìnø lvpat cúnshì we dang nø vshø̀ng mvshǿng cúnshì we dø íe. Wervtnø vsvngrì dvpvt cúnshìlv́m kàngpè Yesuí nøngmaq shvngbe dvpvt gvzá vpǿ we angò shvwi nvng shing svng pvlacè v́m aqlv́m dø̀ng dvciq lvpat núngpa wà bǿà. Vrá shvwi yalòng nø namaq v́lrà chø̀mrì taq namaq dvpvt shálv́m mvshv́lpvrá í longe. Shvwi welòng svng ngàí yv̀ng bǿngà kvt nø namaq svng bvt vle ráìe. Wekvt ngàí Ejip múng svng vdip dakngò we shíù nø namaq svng mànà long wa dø kàngpè Yesuò ang shvwi nvng ang sha v́m aq gǿ vrv̀m nø dvciq lvpat cúnshìlv́m gønshaq lúnlv́m í long we svng shvdúm we íe. Yalòng svng vpǿ we dang taqkèní nøngmaq rvcv́ngcè shvngbe gø kàngpèí dvgø̀ò we v́m aq bóy taq tvlú wáshì nø lúm vdurì vbá lúnshìrì ílv́m dvpvt dvzaqshìlv́m wàí. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chv̀ng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀ng lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.